Үүнүҥ үксээҥ үтүө күннэр, саҥа күн олох сарыаллара дьикти, кэрэ күндү кэмнэр, сырдык санаа ырыалара, ыралара. Үрдүк үөрүү кынаттанан саҥа күҥҥэ үктэниэххэ, үөрэ-көтө бары бииргэ барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бу бүгүҥҥү кэрэ кэмҥэ айыһыттан арчыланан үтүө кэми үксэтиэххэ диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит уонна ыҥырабыт. Бүгүн балаҕан ыйын бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ Бээтинсэ биир эмиэ дьэ астык нэдиэлэ түмүктэнэн эрэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн аһымал аан дойдутааҕы күнэ бу 2018 сыллаахтан бэлиэтэнэр үтүө дьыаланы үтүө дьыалаҕа ылсаҥҥыт эһиги бу манна бу эйгэҕэ сылдьар дьарыктанар буоллаххытына биһиги эһиэхэ эҕэрдэбиттин ыытабыт эһиги баар буолаҥҥыт биһиги олохпут тупсар киэркэйэр Ата бүгүн биллэн турар биһиги эмиэ кэпсиирбит, иһитиннэрэрбит эһиэхэ элбэх, онон саҥа күнү биһигини кытта бииргэ көрсүҥ диэн этэбит. Билигин күн-дьыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас, күнүһүн 18, силин эҥэр 4, күнүһүн 19, соҕуруу улуустарга 9, күнүһүн 15 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 5, күнүһүн 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 1, күнүһүн 16, Арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 13, Халыман Игир улуустарга 3, күнүһүн 12 градус сылаас, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 13 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1, күнүһүн 13, Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 7 3,9 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куораппытыгар сүрбэ градус сылаас. Олох хотор кэминэн тускул билгэтин биһиги көрүөхпүт. Онтон билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эпиргэ сырдаҥ оһоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлибин үтүө сырдына. Илиҥҥи экономическай форумҥа Арассыыйа уонна Кытай новый сухопутный зерновой коридор оҥорон таһаарар кластер арыйыыга сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу проект Еврей автономнай облаһын бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн олоххо киириэ, атырдьах ыйыгар Арассыыйа агрономнара Кытай экспертэрин кытары бырайыак олоххо киириитигэр хас да тыһыынча гектар сири талбыттара. Маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин баанын оҥоруу туһунан кэпсэтии барбыта, манна Сибиир уонна Уһук Илин федеральнай уокуругун сирдэрэ киириэхтэрэ. 2023 сылтан республика Ил Дарханын быһаарыытынан сир учаастагын туттары былааннаабат элбэх оҕолоох ыалларга саҥа көмө миэрэтэ киирбитэ. Ол курдук билигин хас да хайысха үлэлиир, холобур дьон төлөбүрү олорор дьиэни тупсарыыга, олорор дьиэни ититии ситимигэр холбооһуҥҥа, өрөмүөҥҥэ, транспорт ылыһыытыгар, медицина өҥөтүн ылыыга, оҕо үөрэҕэр туһаныан сөп. Үс сыл иһигэр бу миэрэннэн 5 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн туһанна. 815 устудьуон Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэхтэрин саҕалаатылар. Үөрэххэ ылыы хампаанньата этэҥҥэ түмүктэнэн 162 бүддьүөт миэстэтэ туолла. Саҥа сүүрээн быһыытынан быйылгы үөрэх дьылыгар урукку труд уонна технология идэтэ сөргүтүллэн устудьуоннары ылла. Бастакы труд учууталларын колледж 1976 сылтан үөрэтэн саҕалаабыта, 2010 сыллаахха стандарт уларыйан бүтэһик набор ылыллыбыта. Быйыл труд учууталын идэтигэр 16 улуустан 25 оҕо киирдэ. Балаҕан ыйын бүтүүтүгэр дылы кэтэхтэн төлөбүрдээх үрэххэ устудьуоннар ылыы салҕанар. Ол курдук физкультура учуутала, уһуйаан иитээччитэ, алын кылаас учуутала, эбии үөрэхтээһин педагогтар баҕалаахтары күүтэллэр. Илья Гаврильевич Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж өссө биир саҥа сүүрээнинэн буолар. Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министерствотын өйөбүлүнэн хоту улуустарга отделениелары арыйыы. Ол курдук былырыын биһиги Булун улууһугар отделение арыйбыппыт. Бу отделениебытыгар эбии үөрэхтээһин педагогтарын бэлэмниибит. Онтон быйыл Верхоянскай улууһугар отделение арыйдыбыт. Манна биһиги 12 бюджет миэстэҕэ уһуйаан иитээччилэрин үөрэтэн саҕалаатыбыт. Киин куоракка 13 пааматынньыкка QR-код туруорулунна. Бу көмөтүнэн куорат олохтоохторо, ыалдьыттара Мой Якутскига киирэн «Скульптуры города Якутска» бырайыактарын кытары билсиэхтэрин сөп. Бырайыак ааптардарынан Барҕарыы национальнай пуонда уонна кииннэммит библиотека систиэмэтэ буолаллар. Бырайыак сыалынан нэһилиэнньэни культурнай сырдатыы, оҕону ыччаты патриоттуу иитии буолар. Бу QR-кодтары биһиги аан бастаан Саха сирин хуруйааччыларыгар хуруйааччыларыгар аналлаах памятниктарга ииллибит. Ону таһынан бу биһиги Сахабыт сирин автономиятын турууласпыт Сидор Барахов, Степан Аржаков, Максим Омоһоп курдук дьоммут памятниктарыгар иилэн эрэбит. Онуттан салгыы бу QR-кодтары бу эһиилги сылга эмиэ былаанныыбыт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Биһиги аҕа сепиргэ үлэлиибит, илдьиттэргитин, сонуннаргытын күүтэбит. Аҕыс 94 279 сүрбэккэ 62 нүөмэргэ кэллэхтэринэ үөрэ-көтө ааҕан тиэрдиэҕим. Билигин тускул билгэтин болҕойуҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөсүлэр. Бастан туран Иэхсит ийэ хотун сылынан уонна балаҕан ыйа улуу суорун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Балаҕан ыйыгар мас сэбирдэҕэ түһэр, тайах таба сүүлэ саҕаланар, өрүс балыга муораҕа айанныыр. Кылгас кэмҥэ сайын иккистээн эргийэн дьахтар сайына саҕаланар. Ый 21 күнүгэр сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр. Мантан ыла түүн баһыйан барар. Онон күн-дьыл хонугунан ааҕыллар буолар. Былыргылыы эттэххэ, эргэ дьыл саҕаланар, балаҕан ыйа кулун тутар ыйы батыһар. Оттон Саха сиригэр дьахтар сайына быйыл эрдэ кэлэр туруктаах. Ол курдук балаҕан ыйын 6-14 күннэригэр. Быйыл улуустарга хаһыҥ суоҕун кэриэтэ, хойутаан түһүөн сөп. Салгын температурата күнүс 12-16 градус сылаас, онтон түүнүн 3-6 градус сылаас буолар. Хортуопуйу оҕуруот аһын балаҕан ыйын 15 күнүгэр дылы хомуйуохха наада. Ый ортотуттан саҕалаан ардыаҕа, балаҕан ыйын бүтэһик декадатыгар ардах хаарынан солбуллан силбик күннэр туруохтара. Билигин балаҕан ыйын 6 күнүттэн балаҕан ыйын 13 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга, илин улуустарга бу субуотарылгы түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 19 19 18 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа эмиэ түүҥҥэ өттүгэр 8-4 градус сылаас, күнүһүн 18 17 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарга бу чэппиэр күн кыра көтө сылдьан ардахтаах. Киин улуустарга, киин улуустарга эмиэ бу субуотарылгы түүҥҥэ өттүгэр 7-6 градус буолар, күнүһүн сүүрбэ, 21 градус буолар. Онтон пятница, субуота күн кэлэр нэдиэлэҕэ түүнүн 5-4 градус, күнүһүн 19-20 градус буолар уонна чэппиэр күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрүлгэн түүҥҥэ 4-6 градус лаас буолар, күнүһүн 19-17. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница, субуота күн 6-5 градус лаас, күнүһүн 17-19, онус 11-12 сыһылларга быстах ардахтардаах буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 7 градус сылаас, күнүһүн 17-18 градус сылаас, онто кэлэр нэдиэлэҕэ түүнү 7-6 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градус сылаас буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бу сэрэдэ күн кыра көтө сылдьан ардахтаах. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүл түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы, 0 градус буолар, онто күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар, онто кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 2 градус уонна 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 14-13 градус сылаас буолар. Дьэ Өймөкөөҥҥө ардахпыт эмиэ олох тохтообот, бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ күн эмиэ кэлэн хатаҕалыыр. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга субуотара өлгө түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар. Күнүһүн 15-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуота күн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон күнүһүн 14-12 градус сылаас буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ уонна оптуорунньукка көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 6-3 градус сылаас, онтон кэлэн пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус сылаас, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар уонна Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ бу субуота өрөбүл күн ити аата 6-7 чыһылаҕа ардахтаах буолуоҕа уонна кэлэр чэппиэргэ пятницаҕа 11-12 чыһыларга эмиэ күүстээх ардах. Дьэ балыксыттарга, балыксыттарга дьэ билигин эмиэ табыллыбыт нэдиэлэ буолла. Ол курдук билигин тобу күннэргэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ балык аанньа туппат уонна понедельникка, вторникка көннөрү тутар буолар. Ол гынан баран сэрэдэттэн саҕана сэрэдэ, чэппиэр, пятница кэлэр субуотаҕа балык олус үчүгэйдик тутар күннэрэ буолаллар. Дьэ күммүтүгэр буолан эстиилэрбит бу күннэргэ сүрдээх улахан эстиилэр буоллар. Ол курдук 3G диэн буолла, 3G диэн бэҕэһээ бүгүн буолбута. Ол гынан баран бу кэлэн нэдиэлэ арыый даҕаны туох үчүгэй күннэр тураллар. Алтыстан 13 чыһылаҕа дылы манна эмиэ хамсыы-хамсыы барар. Алтыс чыһылаҕа уонна ити 11 чыһылаҕа улахан түөттүү биэстии бааллаах эстиилэр буоллар. Онтон аты күннэргэ үстүү иккилии баалла, ону улаханнык киһи охсубат. Онон бу чэппиэр күҥҥэһэринин онтаты күннэрэ үчүгэй күннэр буолуохтара. Сайдам саналаах сахам дьоно, идэни биэрээччи, дьоҕуру арыйааччы, үөрэх төрүттээх, уһуйар баһа буолбут, айары анааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт, сүдэн адаҕардаах улуу суорун тойон эһэбит бэттэх көрөн мичиггин. Туску! Күнтэн көнтөскүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйаакытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэ, махтанабыт биһиги ити курдук барытын истэн аастыбыт. Уонна тонна балыксыттар, булчуттар, сир асчыттар ини үчүгдүк күҥҥүтүн торумнааҥ, ардахха бат-таппат туһугар. Ото дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этиэхпитин хөбө эбитэ дуу, хуоҕа эбитэ дуу, маныаха билигин биһиги көрөөччүлэрбит үчүй харска ыыталлар. Холобур, бу Дьааҥыга Хоту дойдуга Дьааҥы улууһун Суордаах нэһилиэгэ хаппыстам киилэтэ алта аҥаар киилэ буолбут. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн баран сүрдээх сүрдүк биһи көрөөччүбүт ыытар. Наһаа үчүгэй, маладьыас. Сайыны быһа уу куппут үлэ түмүгэ буолар буллаҕа дии. Аныттан оҕуруоккутун эмиэ манна ыытыаххытын сөп. Билигин оттон отонньуттар буоллун, балыксыттар буоллун дии бары тыаҕа дьулуһабыт тахсабыт. Онон тыатааҕы ин хорох улуустарга мэнэктээбит диэн баар хэрэнээриҥ. Уонна оҕолорбутугар биһиги этэбит. Үөрэх дьыла аҕаланна, учууталларга кытаанах ньиэрбэни, оҕолору сүрдэ сүтүк үөрэтиҥ, эһиги этэргэ биллэн турар үчүгэйдик үөрэттэххитинэ үчүгэй үөрэхтээх киһи буолан тахсаллар. Онтон оҕолор кытаатын учуутал тылын истиҥ, төрөппүттэр тылларын эмиэ, төрөппүттэргэ эмиэ бары тулууру, дьулууру баҕарабыт. Биһиги билигин кылгастык тохтуубут, ол кэнниттэн киириэхпит биһиги ыалдьыттарбытыгар, сюжеттарбытыгар, онтон эһиги биллэн турар өскө WhatsApp ыттаххытынан эмиэ ааҕан тиэрдиэхпит. Ыытыҥ 8 94 279 22 612. Махтанабыт саха ханаалын кытта бу күнү көрсөргүтүгэр, онтон биллэн турар хаамай көхтөөх көрөөччүлэрбитигэр күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этиигэ кыттыһаннар хаартыска бөҕөнү биһиги тутан эрэбит. Бу билигин биһиэхэ Нам улууһуттан ыыталлар. Үрдээ чөйдьэ отону кэһэппиттэр. Быйыл буллаҕына Нам улууһа Күрэн ат нэһилиэгэ диэн суруйаллар. Быйыл буллаҕына ону хорох-хорохтор отон мөлтөхтүк үүммүтүгүн дэһэллэр эбит. Сир түгэҕинэн иһиттэххэ, эрээри тобунам улууһугар мэханаабар хаһаастарын булуммуттар, маладьыастар, ото бөрөбүллэргэ эмиэ дьэ күүстээхтик тыаҕа тахсар буолуохтааххыт. Аны туран балкоммар сибэккилэри олордорбун олус киһи хараҕа үөрэр. Сарсыарда аайы турдахха астык диэннэр. Бэл диэтэр холобура хайаан даҕаны били даачалаах, уһаайбалаах, тиэргэннээх диэн буолбакка, балкоҥҥа эмиэ олордоллор эбит. Аһара диэн үчүгэй кэрэ көстүү. Эҕэрдэ баар күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин тапталлаах кэргэнин Иванова Анастасия Петровнаны бүлүйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн 70 сааскын туолбуккунан тиитик истиҥник ис сүрэхтэриттэн эйиигин эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, ыраас халлааны, хаһан да хомойор диэни билимэ. Этэҥҥэ сиэннэрин, оҕолорун, чугас таптыыр дьонун сылаас сыһыаннарыгар, тапталларыгар угуттанан, чэгиэн, доруобай сырыт. Дьол үөрүү, үтүө санаа өрүү аргыстастын, дьоллоох, доруобай буол. Эйигин бары таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр кэргэнэ Аркадий Константинович, оҕолоро Петр, Нина, Альберт, Дмитрий, сиэннэрэ Сунтаартан, Дьокуускайтан Бүлүү Кыргыдайыттан чугас дьоно, аймахтара ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Таатта кыраайы үөрэтээччитэ Николай Попов сур кириэстээх өтөх төҥүргүстээх диэн өс хоһоонугар тирэҕирэн, өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторун кэлэр көлүөнэҕэ билиһиннэрэр уонна кэпсиир. Бу сырыыга Дьүлэй нэһилиэгин Булгунньахтаах алааһыгар баар Аал Лук маһа кэпсиэрин истиэҕиҥ. Булгунньахтаахха үс алаас ыпсыытыгар 205 сыл анараа өттүгэр оччолорго кинээстии олорбут Ньукулай Абрамов Игидэй нэһилиэгин маастарыгар оҥотторбут Аал Луук маһыгар кэлэбит. Бу Саха сиригэр аан бастакы оҥоһуу Аал Луук мас буолар. Ардах хаар аннытыгар өр кэмҥэ охтон сыппытын биэһэни сылларга партийнай сэбиэскэй үлэһит Илья Борисов хат туруорар. Ол кэннэ эмиэ охтубутун 1968 сыллаахха Николай Ефимович Иван Аянитовтыын туруораллар. Онтон 1977 сыллаахха Суорун Омоллоон Чөркөөххө Ньукуола таҥаратын дьиэтигэр илдьэн туруорар. 30 сыл онно турбутун кэннэ төттөрү дойдутугар кэлэр. Быйыл улахан тыал түспүтүгэр эмиэ охтубут. Бу Абрамовтаах туруорулларыттан сэрэйдэххэ даҕаны төрүт чуолкай аһаҕас көндөй диэххэ сөп киһи билэр. Бу олоҥхону Олоҥхо ис хоһоонун, орто дойду ис хоһоонун, олох ис хоһоонун дьоҥҥо, ыччакка биэрээри өйдөтөөрү оҥороллор. Туох барыта оччолорго сиртэн, айылҕаттан тутулуктаах биллэр буоллаа дии. Ол иһин ити сир саарын курдук төгүрүк үрдүгэр ити киһи сылгы, онтон үөһээ көтөр, сүүрэр балыгар тиийэ итиннэ уруһуйданан турар. Барыта биһиги бу үттэнэн турар төрөөбүт сирбититтэн тутулуктаахпыт диэн айас улахан философскай өйү биэрэр. Аны иккиһинэн буоллаҕына саха өһүн хоһоону саха олоҥхотугар куруутун дьахтар уонна эр киһи көрдүөр сыһыан батта. Ол он кинилэр баайдара, кинилэр туохтара. Ити сүрдээх философскай бу айымньыны саха номоҕун дьүһүйэн, маска дьүһүйэн киһи ыччат ылынар гына оҥоруу диэн мин сыаналыыбын. Уонна оҕо эрдэхпиттэн отон дьон кэпсээнин истибит киһибин. Бу дьэннээх ыччаты иитиигэ биһи Сири дойдуну харыстыыр буолааһыммытыгар, сирбитин дойдубутун көмүскээһиҥҥэ туох баар боппуруоска барыбытыгар бу олох олох маһа дерево жизни ньуччалыы сөпкө ааттыыллар. Ол иһин олохтоох алааспытыттан, дойдубутуттан, нэһилиэкпититтэн арахсыахтаахпыт диэн өйү-санааны ити биэрэ сытар. Онно биһи сахабыт, биһи олоҥхолоохпут, биһи аал луҥмастаахпыт, биһи бэйэбит духуобунастаахпыт, культуралаахпыт иннэ көстөр. Ону ити Северо-Восточнай университеппит туохтара преподавателлэр, учуонайдар Красильников Дмитрий Алексеевич көмөтүнэн уонна кини табаарыһа Кузьмин көмөлөрүнэн бэйэлэрэ кэлэн бу маны хаҥа ити бэйэлэрэ айбыт раствордарынан бөҕөргөтөн тураллар. Онно эппиттэрэ бу аллараатта барбыт диэн. Адьас саккырыы турар, эҥэгэлии турар диэн, барыта эмэх диэн. Ону оттон ол кэнниттэн ити икки сыл, үс сыл анараа өттүгэр диэтэ. Быйыл улахан бурха кэлэн ыһан кэбистэ. Ону ыһыллыахтааҕа биллэр этэ. Ток билигин биһи Олег Дмитриевичтин нэһилиэк баһылыгынан сүбэлэһэ сылдьабыт. Уопсайынан, иллэрээ сыллааҥы учуонайдарбыт көмөлөрүнэн наһаа улаханнык алдьаныы бэйэтигэр тостуу иҥин тоһуох. Ону бэйэтэ хайда эрэ үйэн-хаайан, өйөөн-убаан бэйэтинэн туруоруохтаахпыт. Уонна оттон сорук быһыытынан Ильян Павлов оҥорорго ылсыах курдук. Мин тугун размерын аҕалан чуолкайдаан үчүгэйдик Оччону мин ылсыам диэн турар. Онно дьыала биллэн турар сыанатыгар буолара буолуо. Бэйэм санаабар биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ ситиитигэр төрүт аһаҕастык этэбин. Бу духуобунаспыт баар буолла дьэннээх духуобунаспыта биһиэхэ бу. Онон дьэ бу маннык объекпытын саҥалыы технологиянан уонна бэйэтин даҕаны бөҕөргөтөн дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруорар ытык иэстээхпит дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит, бу үтүө сарда саҥа күн биэриигэ саха киинэтин туһунан биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ киинэ режиссер Степан Бурнашов Боотурутааҕыта бу кинематографистар ассоциациялара улахан дьэ сессия ыытта. Туох сессиятын ыыттай, тугу онно былааннаатылары, торумнаатылары, ол туһунан дьэ сиһилии кэпсиэҕэ биһиэхэ үтүө сарданан. Үтүө сардан. Ата хахалар абыраммыт дьоммут дии үгүстэр олох ымсыыраллар, сорох омуктары киинэбит биһиэнэ ый аайы омуна суох нэдиэлэ аайы тахсар дии хаха киинэтэ күөх экраҥҥа күөх экраҥҥа улахан экраҥҥа Улахан экраҥҥа тахха. Аха, наһаа көрөбүт биһиги аһара диэн сөбүлүүбүт. Онон бу хаха киинэтэ бүгүҥҥүтэ хайдаҕый уонна дьэ бастаан туран ассоциация туһунан кэпсиэххэ. Кинематографистар ассоциациялара диэн баар дии бу хахабыт сиригэр дьутугунан дьарыктанарый туох ассоциация? Аха, то бу өр токкуй Тинниттэн икки сыллааҕыта аҕыйах буоламмыт түмсэммит арыйбыппыт. Ол буллаҕына тон өйдөбүлэ диэн биһиги холбоһуохтаахпыт, биир толкуйунан үлэлиэхтээхпит диэн, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөхтээхпит, опыт үллэстиэхтээхпит диэн. Ол сүрүнэ тоҕо диэтэр билигин чэ бу сайынна иһин үлэ барар, киинэ бөҕө таһыллар, быйыл олох элбэх киинэ таҕыста да тахаары да турар рекордный хыл диэххэ сөп и по сборам уонна дьиэни тахсаанан ону буоллаҕына биһи бу хастыкытынан хомуллуу диэн дии иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги баҕа санаабытын толкуйдарбытын правительствоҕа түргэнник тиэрдэр гына. Онно бу быйыл күүскэ үлэлээтибит министерстволары кытта, министрдары кытта көрүстүбүт. Онно маннык өйдөбүл киинэ культура уонна искусство эрэ буолбатах. Киинэ экспорта диэххэ сөп, внешней да связи буолуон сөп, предпринимательство, бизнес, инвестиция, инновация, экономика барыта Ол өйдөбүлүнэн үлэлиэххэ диэн сөптөөхтүк, туһааннаахтык. Онно бу стратегическай сессия диэн биһи корпорация развития Якутияны кытта оҥордубут. Ол курдук биһиэхэ концепциялаахпыт, эрдэ ылыллыбыт, 30 сылга дылы. Сокуон бар, онно план бар, үс атын-атын документ бар буллаҕа дии. Онтон биһи онно киинэ үлэһиттэрэ кыттыахтаахпыт диэн. Ону оҥорорбут үчүгэй баатык оонньуу хабааннаах ыытылынна. Онно буоллаҕына кини үлэһиттэрэ араас структуралар бу 30 сылга дылы тугу тыныахтаахпыт туох этиһии кэлиэхтээҕэ диэн. Бу хаха дьиэтин туһунан аан дойдуга бэйэлэригэр туох хаатыный диэн. Онно араас хамаандаларынан арахсан туох көмүскээтибит, толкуйдардарбытын. Онон сүрүннээн ити улахан фестиваллары ыйыахтаах диэн оччоҕуна аан дойду иһин биир билэр. Эбэтэр буллаҕына улахан корпорациялар курдук миллионунан доллары уктаххына улахан рекламнай кампаниялаах буоллаххына хатанар буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ бу дойду иһигэр баар региоҥҥа оннук суол арыйдаҕына ыарахан оҕус буоллаҕа дии. Биһи бу саҥа дьэ индустрияҕа киирэн эрэр киинэ үлэһиттэрэ, продюсердара оччо элбэх рекламаҕа хаччыгыллыбат. Ол иһин бу араас токкуйдар онтон ону ситиһэргэ туох наадатый диэн. Онно эмиэ ити хас биирдии киинэ үлэһитэ бэйэтин санаатын суруйан, этэн, онтукабытын барытын мунньан, билигин үчүгэй бай документ оҥоһуллуохтаах. Онтукабытын кытта биһи бу ассоциация, корпорация развития буолан правительствоны туһаннаах министерстволарга түллэхтээхпит. Оччоҕуна дьэ туора таххыахтаах. Дьэ, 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 күүтэбит. Онутун көрдүм эти хаартыскаларга Оскар игин диэн турар дии билэ хастаҕына. Таһаамай улахан үрдүк чыпчаал ситиһии. Мен бар Оскарда эбэтэр аттын да. Атын Оскар Золотой глобус өттө биллэн туран аан дойдуга хаамай биллэр кине премиялар буллаҕа дии. Онно ыллаххына һин бир эн тускунан, эн киинэн туһунан, эн регионун, сахан сирин туһунан бар билэллэр. Эти кэриэйдэр. Паразитынан историяҕа аан маҥнайгытын Оскары основной приһин ыллаҕа дии. Холобура, атын омук тылынан хаҥарар кинилэргэ туспа конкурстаабыт буоллаҕына, бу ырыа олор основной ылаллар буоллаҕа дии. Сүрүн бириһи ылаллар, ол кэнниттэн аан дойду олох кэрий киинэтэ этэргэ дылы туох бар онлайн платформа инникинэн хаккыбыта бары ол эрэ туһунан кэпсэтэр буолан хаалбыттара. Астык киинэ көрөрүҥ дии. Бэйэм эмиэ сөбүлээбитим. Эн саамай сөбүлүүр киинэн ханныгый? Элбэх буллаҕа дии. Биирэ эт. Холобур паразиты диэтин инник курдук холобура эбэтэр олох туспората Оттон туох курдук токкуйунан дии киинэ хайдах буолуохтааҕын вообще энциклопедия курдугу мин ханыахпар оҥорбута Джеймс Кэмерон Терминатор иккис чааһыгар. Олох туох бар сценарная структурата, драматургията хайдах персонажтар арыллан иһиэхтээх тэтэрэ хысты барытын да көстөр. Сөбөтө бу биһи киинэбит төкүскэ хайдар, оннуттан олох ити сессияҕа этиллибит кэпсэтиигит, торумҥут барыта олоххо киирдин диэн баҕарабыт. Махтал. Үтүө сарданан, сардаҥ оһуннары салгыыбын. Арассыыйа тутууга уонна олорор дьиэ-уот коммуналнай хаһаайыстыба министиэристибэтэ бу сылга 100 мөлүйүөн квадрат метр иэннээх дьиэни киллэрэри былаанныыр. Уһук Илиҥҥи экономическай пуорум иитинэн этиллибит дааннайдарынан билигин дьиэни үлэҕэ киллэрии 23% аччаабыт. Бу статистиканан экспертэр 2027 сылларга дьиэ тутуута намтыан сөп диэн түмүк оҥордулар. Ол эрэн дьоҥҥо олорор квадраты биэрии үлэтэ салҕаныа. Аҕыйах этии киириитэ олорор дьиэҕэ сыана үрдээһинин үөскэтиэн сөп. Суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар аахсыйатынан ГИБДД үлэһиттэрэ уонна волонтердар киин куорат уулуссаларыгар хараҥаҕа умайар брелоктары уонна значоктары түҥэттилэр. Таҥаска, үрүксээккэ, суумкаҕа маннык элеменнары илинэ сырыттахха, хараҥаҕа массыына фаратыгар киһини суоппар өйдөөн көрөрүгэр туһалыыр. Маннык значоктар ордук улахан киһитэ суох сылдьар оскуола оҕолоругар туһааннаах. Балаҕан ыйын онус уонна уон иккис күннэригэр «Безопасность на Сим» диэн эмиэ акция ыытыахтаахпыт. Онно бу эмиэ бу маннык куорат иһигэр икки икки миэстэҕэ буолуоҕа. Билигин ханатан эттэххэ, оҕо суол саахалыгар кыттала суол саахалыгар түбэһэрэ наһаа элбээтэ. Ол курдук аҕыс ый түмүгүнэн 81 суол саахала таҕыста, 16 сааһыгар дылы кыттыылаах оҕо икки оҕо хомойуох иһин олохтон туораата, тоҕуһуонча оҕо балыыһаҕа көрдөрдө. Арассыыйа култуураҕа министиэристибэтин былаанынан дойдубут үрдүнэн улахан гастроллар диэн федеральнай тосхол олоххо киирэр. Ол курдук Иркутскай уобаластан Черемхово куораттан драматическай театр айар бөлөҕө Ньурба сиригэр-уотугар ыалдьыттыы сылдьар. Улахан гастрол өссө биир бэлиэ түгэнинэн Ньурбаҕа көмүллэ сытар Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Кудряшов мэҥэ бэлиэтигэр биир дойдулаахтара ийэ сирин буорун уурдулар, Черемхово киэҥ туттуута Черемуха маһын аҕалбыттарын олортулар. Маны сэргэ Ньурба тыйаатырын көрөөччүлэригэр оҕолорго аналлаах уонна улахан дьоҥҥо испиктээктэри илдьэ кэлбиттэр. Улахан гастроллар иитинэн бу ый ортото Ньурба тыйаатыра Иркутскай уобалас Черемхово тыйаатырыгар тиийэн үс испиктээги көрдөрүө. Ханнык баҕарар театры биһиги хахалыы сиэринэн туомунан көрсөр идэлээхпит. Ол курдук порка да тиэммит көрүстүбүт. Бэйэбит театрбыт болуоссатыгар эмиэ анаан-минээн алгыс оҥордубут. Ити курдук оттон туох баар былаанынан үлэ баран иһэр. Уонна оттон мин санаабарыттан ыалдьыттарбыт Ньурбаттан Ньурбаҕа сылдьыбыттарыттан үөрүөхтэрэ дии саныыбын. Мындыр саас көхтөөх уһун үөлүнүү бырайыак итинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэтэрээннэрин уон тохсус спартакиадалара ыытылынна. Чэпчэки атлетикаҕа эстэпиэтэҕэ суол тенниһа, болдьонон тыы, хабылык, хаамыска курдук көрүҥнэргэ тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Күрэхтэһиигэ алтыонтан үөһэ саастаах эр дьон уонна биэһэн биэстэриттэн үөһэ саастаах дьахталлар кыттыыны ыллылар. Ол курдук күһүҥҥү спартакиада улуус сүүрбэ нэһилиэгиттэн үс бөлөҕүнэн барыта 170 кыттааччыны түмтэ. Бу күн бэтэрээн спортсменнар көхтөөхтөрүн көрдөрөннөр, өрө көтөҕүллэн туран, күһүҥҥү сылаас үтүөкэн күҥҥэ Манчаары стадионугар уонна спорт комплексыгар күрэхтэһии тэһэн, илин-кэлин түһүстүлэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү саҥа нүөмэрин билиһиннэрэбин. Хаһыат бу нэдиэлэҕэ буоларын курдук 32 балаҕанынан таҕыста. Балаҕан ыйа үөрэх саҥа дьылын саҕаланыыта, күһүн бастакы тыына. Ону кытта үгүс саҥа сокуон биһиги күннээҕи олохпутугар, үлэбитигэр-хамнаспытыгар уонна үппүтүгэр-харчыбытыгар дьайар уларыйыылары киллэрэр. Ол иһигэр үөрэнэр дьахталларга оҕо босуобуйата, бобуулаах саайтарга угуйук, сим-карта ахсаанын хонтуруоллааһын уонна да атыттар. Саҥа сокуоннар тустарынан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр сэргээн ааҕыҥ. Өбүгэ саҕаттан ходуһа сирэ саха дьонугар улахан суолталаах. Ходуһа үүнүүлээх буоллаҕына, сүөһү-сылгы сылы тахсар ото баар буолар. Кэлиҥҥи сылларга дьон төрүт оттуур сирдэрин бэйэлэрин ааттарыгар оҥорторор буолбуттара. Оттон сорох улуустарга билигин даҕаны сири уларсык ылан оттууллар. Бу соторутааҕыта дьон оттуур ходуһатын ыйыппакка оттооһун түмүгэр тахсыбыт айдаан социальнай ситиминэн тарҕаммыта. Суруналыыс Ульяна Захарова көҥүл хотуур эбэтэр былдьаһыктаах ходуһалар диэн ырытыылаах матырыйаалын ааҕыҥ. Норуот синоптига Тускул балаҕан ыйын анаарыыта таҕыста. Кини Саха сиригэр дьахтар сайына балаҕан ыйын алтыс, уон төрдүс күннэригэр кэлиэ, быйыл үгүс улууска хаһыҥ суоҕун кэриэтэ диэн билгэлиир. Улуустарынан күн-дьыл билгэтин бу нүөмэргэ таһаардыбыт. Сааһырыы муус устарга хараҥаҕа тыраахтарынан мас состорон иһэр кыыс видеота социальнай ситимнэргэ тарҕаммытын көрөн үгүс дьон соһуйбута. Сүүрбэ биирис үйэҕэ саха кыыһа эр киһи ыарахан үлэтин оҥорорун ким да итэҕэйиэ суоҕун курдуга. Кини Таатта улууһун Чымынаайы нэһилиэгин олохтооҕо Виталина Попова. Суруналыыс Елена Потоцкая Виталинаны кытары өр да күүтэн кэтэһэн кэпсэттэ. Эдэр кыыс сүөһү ииттэрин таһынан бултуурун, сөбүлүүрүн туһунан кэпсээтэ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит 2018 сыллаахтан сылын ахсын бу кэмнэргэ ыытыллар Коркин быыстапката буолар. Ханна буоларый, хаһан буоларый, оннуттан билигин бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ кэпсии кэллэ. 2018 сыллаахтан көхтөөхтүк кыттар, көмөлөһөр Саргылана Постникова үлэ бэтэрээнэ Саргылана Константиновна төһө сырдынан? Төһө Эн аҕаҥ дьэ бу Коркин соратнига буолар, Коркин түмэлин тэрийээччитэ диэ уонна эн бүгүн биһиги студиябытыгар дьолох көмүскэ тэҥнээх архыыптарын бу аҕан үлэлэриҥ аҕаллын дии. Быыстапкабыт буллаҕына бүгүҥҥэттэн аанын арылый. Бүгүн аха 11 чаастан открытиета болар. Ханна? Строительный рынок выставочный саалатыгар кыһыл дьиэтигэр, зданиетыгар. Все, бунутан тута бу холобура аҕалбыт материалларгын арыйан көрдөххө, бэйэтэ кинигэ курдук дии, суруйан, буочара, кэпсээ дьэ көрөөччүлэрбитигэр ыһа тоҕо. Оттон мин аҕам буллаана Дмитрий Петровиһы кытта 1957 сылтан тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, бастаан интернет-оскуолаҕа иккиэн кини баспытаатал этэ, Дмитрий Петрович буоллаана учутал. Онтон саҕалаан үлэлээннэр кини Петрович буоллаана бэйэтэ туох тренер буоллаа дии, общественный тренер курдук саҕалаабыт киһи. Онтон спортивная школа аһыллыбытын кэннэ биирдэ тренер буоллаа дии, хамнастаах туохтаах. Онуоха дылы общественный тренер уонна иккиэн ол спорду сөбүлүүр буоланнар тустууну оҕолорго ыыттахтара дии холобура. Онтон буллаана мин биһиэхэ аҕабыт буоллаана ол выездной тренердээбитэ, ол оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ бэйэтэ историк учуутал этэ. Оннуттан бу Дмитрий Петровиһы кытта күүстээхтик үлэлээннэр элбэхтик оҕолору туохха дьаһайдьаллар этэ сборга, күрэхтэһиилэргэ уонна ол сылдьарын тухары наар сурунар. Кини онно оттон бу архив курдук билигин биһи ону архив курдук оҥостон бу кини быллаана бэйэтэ маннык хас да маннык кинигэни оҥорбута. Аҕабыт бу быллаана бу машинкаҕа бэчээттээн холобура бу оскуола оҕолорун оскуоланы бүттэрбиттэр оҕолор испииһэктэрэ холобура бу. Бу буоллаҕына учууталлар оскуола олоҕо диэн. Фотоальбом холол курдук маннык оҥорор, бу бэйэтэ хаарскаа түһэрэрдэ барытын бэйэтэ бэчээттиир уонна били выездтарга сылдьаннар киинэҕэ устан аҕалан ол ону эмиэ оҕолорго көрдөрөн Петровичтыын көрөннөр тустууларын оннук ырыталлар этэ холобура. Онно буллаана бу биир туга хаамай сыаннай тэтэрээтэ диэххэ сөп. Бу спорт школа хайдах тэриллибитин туһунан маннык илиитинэн бар илиитинэн хоруйа манна хаартыскалаан баран ол музей тэрийэр дьиэтиттэн туох баар хаартыскаларын хаартыскаларын суруйуутун барытын музейыгар таһааран илдьэ баран оннук гына итинник ити хоруйан оҕолор итиннэ ханна кыайыылары иҥин барытын итинник туохтаан суруйан испит кини чэ. Олох астык буочар дии. Маннык суруйбутун аһа элбэх. Аха. Ити билигин быыстапка аҕалан эмиэ туруордубут. Онно тэтэрээт эбэҕэ баар блокноттара, записьтара, тустуу протоколун кытары суруйбута бэҕэһээ. Холобура, журналист Павлов кэлэн баны олох үөрэтиэххэ наада дии интириэһиргээн көрүү бөҕө оннук кэлэн көрүөхтэрин сөп. Төһө баҕарар бу оскуола туга үлэһиттэрин туһунан оскуола үлэтин олоҕун туһунан итинник хаартысканан бартын бэйэтэ үксүн түһэрэр этэ уонна оннук хомуйан оҥорор буоллаа дии онтон бу быыстапка 1900 2018 сыллаахха Татьяна Афанасьевна Гоголева тэрийиитинэн саҕаламмыта онно биһиттэн сыл аайы кыттабыт үлэбитин барытын онно аҕаламмыт туруорабыт оттон дьиннээх олох туоҕа буоллаа дии. Уонна бу кини аамастаан бу кинигэтин Дмитрий Петрович Коркин туһунан кини өлбүтүн кэннэ олох наһаа ыныртык хараастан, суохтаан дьоннор бары эн Петровиһы үчүгэйдик билээн кинигэтэ хоруй диэннэр бу маны таһаарбыта бастакы кинигэтэ бу манна Дмитрий Петрович олоҕо үлэтэ барыта кэпсэнэр, хайдах кини үлэлээбитэ уонна оҕо тустууктар хаарыскаларын Онон онтон быллаана били соҕурууҥҥу тренердэр көрдөһүүлэринэн бу кинигэтин нууччалыы переводтаан таһааттарбыта эмиэ. Онтон быллаана бу быллаана биһи аҕабыт өлбүтүн кэннэ бастакы сылыгар ити Александр Иванов олимпийскай призер бааллар дикиннэр биһи оскуолабытын бүтэрбиттэрэ кэргэннээн иккиэн мин ийэбэр аҕабар иитиллибит оҕолор буоллахтара дии ол кинилэр туохтарынан көмөлөрүнэн көрдүгэн Александр көрдүгэн тугунан бу кинигэни таһаарбыппыт бу кинигэни мин наһаа сөбүлүүбүн тоҕо диэтэххинэ бу Сборга сылдьаннар, тустууга сылдьаннар оҕолор мүччүргэннээх сырыыларын туһунан суруйбут интэриэһинэй баайы кинигэ. Ону итинэ аахтаха киһи олох харахпар олорукка оҕолор бары көстөн кэлэллэр. Хайдах тутта-хапта сылдьаллара, тугу кэпсэтэллэрэ, эҥин барыта баны наһаа үчүгдүк көстөр киһи хараҕар. Үһүс кинигэҕит Ити былаана ити былаана биһи бэйэбит Оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр анаан биһи аҕабыт бииргэ төрөөбүт биэс этилэр. Олор тустарынан ити олохторун туһунан бэйэбит кинигэ таһаарбыппыт оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр анаан. Ону таһынан оттон ийэбитигэр уонна аҕабытыгар эмиэ улахан кинигэ оҥортообуппут. Сяпуну төһө быыстапкатыгар киирэр булакка хаһыстан хаһыска диэри турарый? Быыстапка буола бу бэһис бүгүн аһыллар. Именно Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүттэн саҕалаан сыл аайы ыытыллар уонна 10 күн устата буолар. Онно билигин бэҕэһээ аҕаламмыт материал бөҕө туруордубут. Араас кыттааччылар бары бааллар, онно спортивнай журналистар да, спортсменнар да. Уонна Роман Дмитриев төрөөбүт дойдутуттан Чурапчы интернет-оскуола музейа спортивнай музейтан эмиэ бу тусту материалларын эмиэ бартан ыыппыттара. Ол иһин бартан онно турар буоллаа дии. Ону кэлэн көрүөххэ, истиэххэ. Выставка бүгүн 11 чааска арыллар. Ат аһыллыыта буолар аха. Тутуу рыногын Кыһыл дьиэтигэр. Кыһыл дьиэтигэр аха. Выставка саалатыгар онно бар буолуохтара. Харглана Константиновна, эйиэхэ махтал. Астыктык астын. Аха, махтал эйиэхэ. Диэн этэбит. Ото хас биирдии киһи бу олоҕун устатын тухары тугу эрэ мунньар, хаҥаны, кэрэни, үтүөнү кэрэхсиир коллекционердар үгүстэр. Биһиги мэлдьи биэрэбитигэр эйиэхэ сырдатааччыбыт. Бүгүн биһиги Василий Охлопковка ыалдьыттаатыбыт Дьокуускай куорат олохтооҕор кини дьэ тугу мунньар эбитий, аны көрүөххэйиҥ. Олох историятын биир улахан туоһута коллекционердар. Бу дьикти дьарыктаах дьон үлэлэриттэн киһи үөйбэтэҕин көрөр, арыт наадалааҕын булар. Охлопковтар тэлгэһэлэрэ бэйэтэ түмэл. Уруккуну-хойуккуну саныаххын, ахтыаххын баҕардаххына хайаатар да кинилэр тэлгэһэлэригэр ыалдьыт буолуоххун наада. Василий Охлопков сэбиэскэй кэмнээҕи малы-салы муһаан түмэл тэрийбит. Онтон бүгүн биһиги кини атын тиэмэлээх коллекциятын кытта билистибит. Манна көрүөхпүтүн сөп үс сүүстэн тахса чалбаантан оҥоһуллубут араас кэмпиэт, чай, табах хахтарын. Холобур, бу түөрт серия. Бу барыта буотах. Дьиҥинэн туохтаатахха алта буоллах. Алта диэн туохтаабытым, ыйыталаспытым. Ол ата иккитин өссө була иликпин. Бу маннык серия эмиэ хаста бар, но бу миэхэ биир эрэ бар. Бу буола үчүгэй диэн бу үчүгэй баай хартыынаны маннык түһэрэллэр. Французскай. Бу французскай чэй диэбиттэр. Это Францияттан оҥоһуллубут. Ити курдук Василий экспонаттара киниэхэ олус күндүлэр уонна бары тус-туспа остуоруйалаахтар, хатыламмат оҥоһуулаахтар. Кини дьикти дьарыгын чугас дьоно, доҕотторо билэр буолан мэлдьи илии тутуурдаах, чалбаан холбуйалаах кэлэр үгэстээх эбиттэр. Оттон сорох хахтары кини соһуччу, эмискэ булбут түгэннэрэ эмиэ бааллар. Турар аһаҕас быраҕыллыбыт, аһыллан турар уну дьон бааһырдьыбыт иин дьэ туох наадыйбыттарын ылбыттар иин быһыла маннык ыһыллан хаалбыт гараж этэ дьиин этэх ол онтон маннык коробка булан ылбытым интэриэһинэй баа коробка бу буоллаҕына Есенин мэртиритэ бар Сергей Александрович Есенин улуу поэт Көннөрү боростуой хахтар буолбатахтар, үгүһү үөрэтэр суолталаахтар диэн коллекционер этэр. Ити таһынан кини оҕо эрдэҕиттэн Бүлүү өрүс кытылыттан араас дьэрэкээн таастары хомуйар. Ол хомуйбутун кэлин сайыннаран, эриэккэс таастары эбэн күн бүгүнүгэр диэри харайа сылдьар. Онон Василий коллекциятыгар ахсаана биллибэт дьэрэкээн, араас моһуоннаах таастар эмиэ бааллар. Оскуола үөрэнэ сылдьан хомуйбут таастарым миин бааллар. Манныктар бу өрүскэ ыллаһаталлар. Бу таас интэриэһинэй баай таас. Хыттаана маннык киһи интэриэһиргээбэт дии. Оччотугу хайда эрэ диэн дии. Только туора баар маннык бытты сулуйунан. Ону була маннык үчүбадык быһаллар. Ортотунан бу по диагонали быспыттар дии. Уонна шлифовкалыыллар. Көрдөҕүн бу буруһуйдарынан сиэттэрэн таһан herге таххан кэлэр. Иһин уруһуйа. Таастар истэригэр маннык уруһуйдар бааллар. Хайда үөскээн испитэ. Аны стеллаж муҥунан кээмэйдиир линейка арааһа. Боростойтан саҕалаан хараабылга туттуллар төгүрүк линейкаҕа тиийэ булан көрүөххэ сөп. Бу маны тоҕо төгүрүйдүм бу били ол холобур улахан хараабылларга ынык түргэнник скороһынан баран иһэн те основном туохха тутталлара буолуо подводная лодкаҕа курстарын тохтурган удобный буоллун диэн под рукой бар уонна били уһун тугу туохтаабакка үрдүбэккэ бу манан хаҕырытарын буола стрелкатын бу тугунан хаҕыртаҕын биэҥэр иэҥҥин Ол стрелка туохтаабыт сиригэр значениелара көстөн кэлэр. Василий мунньубут малларын киһи бэрт сэҥээрэн, көрө-истэ олоруох курдук. Чахчы кини коллекциятыгар туох суоҕуй? Арааһы да мунньар буолаллар эбит диэн санаа үөскүүр. Бу барыта история чахчыта туоһута буоллаҕа. Айна Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Айар кыһа саҥа таһаарыыларын, акцияларын итиэннэ сонуннарын туһунан бу түһэ сырда сураһабыт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын угуйу халаатын халайааччыта Анисия Неустроева үтүө сырынан. Үтүө сырданан. Дьэ, олох онун бөҕө буолуохтаах хаҥа кинигэлэри көрөбүн хараҕым кырыытынан. Наһаа үчүгэй кинигэлэри туттубут бу нэдиэлэҕэ. Биһи ааҕааччыларбыт биһи бэйэбит даҕаны уус-уран айымньыны олус кэтэһэбит, күүтэбит, сөбүлээн ааҕабыт. Ол курдук Дмитрий Пономарев Дьолуолаах Ньырбакаан диэн уус-уран айымньыта, романа күн сирин көрдө. Бу кинигэ тахсыбытынан сибээстээн биһиги кэллиэгэлэрбит Ньурбаҕа литература күннэригэр кытта тиийдилэр. Онно сылын ахсын көмүс күһүн диэн бу тэрээһиҥҥэ тэрээһин буолар эбит. Онно кытта сылдьалларын көрүөххэйиҥ. Манна кинигэ туһунан кэпсииллэр үчүгэй Бу арамаан биллэн турар сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох Далан курдук улахан суруйааччы Тулаайах оҕо Тыгын Дархан арамааннарынан халайтаран суруллубут. Өссө мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ Тулаайах оҕо арамаан салгыытын курдук мин бэйэм маны ылынным. Онон дьэ бу сүрдээх билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх уус-уран. тылынан суруллубут былыргыны барытын үөрэтэн, чинчийэн, үрдээх дириҥник үөрэппит киһи, билэр киһи суруйбута көстөр. Онон дьэ сахабыт дэнэр киһи өссө Ньурбабын диир киһи олох олох букатын бу кинигэни ааҕыахтаах дии саныыбын, билиэхтээх дии саныыбын. Онон бу эһиги билигин көрөҕүт, суруйааччы хайа баҕарар суруйааччыга кини кинигэтэ оҕотугар тэҥнээх. Онон бу дьолуолаах билигин бэйэтин оҕотун аан маҥнай илиитигэр ылан тутан көрүөх. Хайдах эбитий? Махталларын да олох хаманнык түргэн маатык такка дэмин мин олох туохпар түүлбэр да суоҕа санаабар да суоҕа онон дьэ хайдаары барыта табыллыбыт курдук кэлиэхтээх кэллэрин курдук чэ бэйэтэ ананан бу маннык оҥоһуллан төрөөн таххарын курдук чэ туохтаама оло отой суруллан бүтээтин кытары ити дьэ редакцияланан бэчээккэ баран барыта уурбут туппут курдук. Дьэ, көрөн аастыбыт устуна олус үчүгэй. Иккис саҥа таһаарыыбыт Иван Гоголев-Кындыл прозаҕа бастакы холонуута сэһэнэ «Мин эйигин таптыыбын» диэн айымньыта күн сирин көрдө. Бу олус билигин арааһа элбэх көлүөнэ ааҕа илигэ буолуо. Кындыл бу бастакы холонуута да буолар олус үчүгэйдик суруллубут сэһэн буолар. Манна дьон сыһыана Кулуһун диэн сүрүн дьоруой олоҕун туһунан кэпсэнэр, таптал туһунан дьону кытары, төрөппүттэрин кытары сыһыана сүрдээх чаҕылхайдык ойууланар уонна оттон ханнык даҕаны сылларга төһө да 71 сыллаахха тахсыбытын иһин билигин эмиэ өлбөөдүйбэт тиэмэлэр манна таарыллаллар. Уоннаттан билигин оскуолабыт саҕаланна, ол курдук элбэх оҕо оскуолаҕа киирэн үөрэнэ сылдьар. Букубаарга сурулуулар диэн үрдээх үчүгэй тэтэрээт үлэҕэ күн сирин көрдө. Бу кэннин көрдөрдөхпүнэ, бу буквари биһи бары үөрэммит букварбыт буолуохтаах. Бу буквары сөбүлээн тыласпыттара. Ону бу букварга ананан сыстан таххабыт тэтэрээт букварга сурулуулар диэн буолар. Бу иһин көрдөххүтүнэ арааһа өйдүүргүт буолуо, бу курдук тэтэрээккэ элбэх күһүлэлээбитэ буолуо. Бу олус оҕо илиитин хайыннарарыгар олус үчүгэй методическай өттүнэн үчүгэй босуобуйа диэн сыаналыыллар. Ону таһынан бу иккис таһаарыыны эмиэ кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо оҕоҕо анаммыт оҕо саҥарар дьоҕурун сайыннарар диэн бу ордук логопедическай кинигэ буолар. Ситимнээх саҥаны сайыннарар остуоруйалар бааллар, тылы дьарыктыыр кэпсээннэр, тарбаҕар чиэр видеолар. Бу холобура бу чаһыы иин диэн бу маннык бэлиэлэр бааллар. Уонна бу бэлиэлэр холобура кэпсээҥҥэ киирэн биэрэллэр. Бу интэриэһинэй баайы. Холобура, чаһыы диэн тылын төттөрү-таары маннык хамнатар. Ону холобура бу кэлэр, ону чаһыы буолар ээ, ону оҕо тылынан бэйэтэ маннык хамнатан үтүктэр. Аны туран остуоруйалара эмиэ наһаа интэриэһинэйдэр. Холобура, бу оҕуруот астара мөккүспүттэр диэн оҕо ситимнээх саҥатын сайыннарар остуоруйалар буолаллар. Барыта эмиэ педагогическай логопед өттүнэн үрдээч өйдөөн оҥоһуллубут кинигэ. Оннуттан бүтэһик кинигэм Саһарҕа хоптотун мүччүргэнээх сырыылара Анастасия Дарбасова остуоруйата. Бу кинигэттэн тахсыбыта ыраатта эрээри, биһи бу кинигэни телеграм-ханаалбытыгар суруппут дьоннорго оонньотуохпут. Ол иһин биһиги телеграм-ханаалбытыгар сурутуҥ. Бу кинигэни сүүйэн ылыаххыт. Манна үрдээчүй эко-история үс остуоруйаттан турар кинигэ буолар. Бу халыҥ тастаах, үрдээх үчүгэй ойуулардаах, оҕоҕоттон олус туһалаах остуоруйа буолар. Аха, оннуттан манан саҥа таһаарыларбыт бүппэттэр, өссө даҕаны кэтэһэбит, элбэх айымньы кэлиэхтээх, сувенирдар, таҥас даҕаны эмиэ кэлиэхтээх. Дьэ, махтал эйиэхэ мэлдьи даҕаны ити курдук саҥа таһаарыылары биир бастакынан биһиги билэбит, онтон айар кинигэ кыһатыгар тиэтэйэбит. Ото бүгүн биһиги күнү көрөсөрбүт хомус дьүрүскэнигэр куустарабыт, саҥа килиэбинэн түмүктүүбүт. Чурапчы улууһун дьонун сэргэтин көрүҥ, эйиэхэ баҕарабыт үтүө күнү, уонна өрөбүллэргит ситиһиилээх, уонна туһалаах буоллуннар. Көрсүөххэ диэри.